Señor, danos tus buenas nuevas este día. ¿Cómo saber que no estás bajo condenación? Miserable de mí, ¿quién me librará de este cuerpo de muerte? Gracias doy a Dios por Jesucristo, Señor nuestro. Ahora pues, ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús. Romanos 7, 24, 25 y 8, 1. En estas palabras se encuentra un pensamiento práctico y de ahí surge una pregunta que preocupa a muchos. Ellos dicen: yo creo todo eso en teoría y sé que Cristo puede limpiarme del pecado si confieso mis pecados. Él es fiel y justo para perdonarme y limpiarme de toda maldad. Pero mi pregunta es: ¿he confesado mis pecados? Si solo estuviera yo seguro de que he confesado mis pecados, entonces yo pudiera clamar esa promesa y creer que no hay condenación para mí. ¿Cómo vamos a saber si no estamos bajo condenación? Por supuesto, confiesa todo lo que el Señor te muestra, pero no te detengas a la mitad del camino. Cree que Dios te perdona y toma su paz en tu corazón. Y si Dios te muestra otros pecados, confiésalos. Cree que tus pecados están perdonados y mantén su quieta paz. Hay personas honestas que se privan de una bendición y se sumergen en tinieblas, porque cuando han confesado sus pecados, ellos no han tomado el perdón y no le han agradecido a Dios por la libertad que debe seguirlos. Cuando tenemos la idea de que hemos confesado todos los pecados que conocemos, pero aún así no hemos reconocido la libertad de la condenación, realmente estamos trayendo una acusación seria contra Dios. Así entonces, estamos haciendo que el Señor sea el perdonador de la persona que tiene mejor memoria. Pero fue solo tu memoria la que te capacitó para recordar esos pecados que confesaste. ¿Quién despertó tu memoria? Fue el Espíritu de Dios.
¿Vas a acusar a Dios de hacer una obra parcial? Él te envió su Espíritu Santo para mostrarte esos pecados. ¿Diremos que el Espíritu Santo retuvo una parte de los pecados que Él no nos reveló? Él nos mostró exactamente todo lo que Él quería que confesásemos. Y cuando lo hemos confesado, nos hemos encontrado con la mente del Espíritu de Dios y somos libres.